Наци библиотекинчен ҫынсене васкавлӑн эвакуацилеме тивнӗ. Ҫуртра вут алхасма тытӑннӑ. Телее, ку чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӑсталӑхне туптас тӗллевпе ирттернӗ вӗренӳ пулчӗ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫне Диана Иванова сӑнарӗ. Пушар ҫуртӑн аялти хутӗнче вырнаҫнӑ кӗнеке управӑшӗнче тухнӑ. Сӑлтавӗ электричество пралукӗсем юсавсӑр пулни. Ҫулӑма асӑрхасанах кунта ӗҫлекен хурал постне пӗлтерчӗ. Библиотекӑри ҫынсене пӗр тӑхтамасӑр урама тухма ыйтрӗҫ. Пӗре кӑна мар ҫакӑн пек хамӑр коллективпа ирттеретпӗр вӗрентӳ эвакуацине. Ҫавӑнпа та пирӗн коллектив ним чухлӗ те ҫухалса каймарӗ. Кашниех хӑйӗн мӗн тумаллине пӗлсе тӑрса эпир ӗҫлерӗмӗр. Пирӗн кунта хамӑр коллективра дружина пур. Вӗсен тӗрӗссипе кунта пожарниксем киличчен хӑйсен майӗпе ҫак пушара сӳнтерме тӑрӑшмалла ҫавӑн пек. Тата эпир унсӑр пуҫсӑр инструкци тӑрӑх охранӑра ӗҫлекенсем тата пурин те хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӑраҫҫӗ ҫак вӑхӑтра. Пушарнӑйсем часах ҫитрӗҫ. Вӗсем киличчен 107 ҫын урама тухнӑ. Ҫунакан ҫуртра вуннӑн юлнӑ. Кун пек лару-тӑрура кашни минут хаклӑ. Шалта юлнисем тӗтӗмпе чыхӑнса вилме пултараҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем вӗсене виҫҫӗмӗш тата тӑваттӑмӗш хутсенчи аудиторисенче шыраса тупрӗҫ, кислород маски тӑхӑнтартса уҫӑ сывлӑша илсе тухрӗҫ. Ҫакӑн пек ҫуртсенче пушар тухас хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесессӗн кунта яланах нумай ҫынсем пухӑнаҫҫӗ, ачасем тата питӗ нумай кӗнекесем. Ҫынсене пушар тухни пирки пӗлтермешкӗн ятарлӑ системӑна ҫутмалла. Пушар тухни ҫинчен пӗлсессӗн ҫухалса каймалла мар, чи малтанах хӑрушсӑрлӑх вырӑна тухмалла. Вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем хӑйсен ӑсталӑхне тӑтӑшах ӳстереҫҫӗ. Хальхинче вӗренӗве 11 пушар машини ҫитрӗ, 38 специалист хутшӑнчӗ. Тӗллевӗсене ҫӑлавҫӑсем тивӗҫлӗн пурнӑҫларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.